tierras de los dioses. Oíd el relato del albor del tiempo. Todo era oscuridad. No había arena, ni mar, ni tierra, ni cielo, ni hierba, ni viento. Mas en el vacío, el fuego halló el hielo. Y de aquel bramido surgió el gigante Ymir, el primer ser. Ymir, el orgulloso, muerto con crueldad, mas de sus huesos y sangre y sesos nació el mundo. El mundo que pisáis y donde lucháis. Ahí estás. Eivor, te cantaré una canción para que te animes un poco. Aquí está mi valiente Drengar. Vamos. ¿Has visto a nuestro rey? Sí, bien. Ven, Eivor. ¿Encontraste el berzalite? Sí. Ahora, comentemos el plan. Cuando nos veas hablando, te acercas silenciosamente y nos sorprendes con nuestro obsequio. Agarras así el brazalete y lo miras y le dices: Rey Styrbjörn, unan el amor y la amistad a nuestros clanes. ¿Serás capaz? Bien. Esta noche serás el lazo que una a nuestros pueblos. Estoy orgulloso de ti, Eivor. Levántate, Olaf. No te duermas. Mi espada demanda sangre. Listo para luchar. Qué alegría tener a tanta gente alegre en nuestro hogar. ¿No estás bebiendo nada? Vamos, te buscaré algo. No puedo. Debo darle un regalo a tu padre. Oh, es preciosa. Eso debe de valer lo mismo que 2 dracar. Dámelo, se lo daré yo. Me lo pidió a mí, Sigurd. Como quieras. Pero te quedarás sin hidromiel. Seider de Valka fortalece mi martillo. Cuando hables con el rey, acércalo a la luz para que vea todos los detalles. Fíjate, he grabado su nombre con runas en el exterior. ¿Se lo enseñarás? Uh-huh. Eres igual que tu padre, Berserker. Skald por ti. Skald. ¿Ves? ¡Está de acuerdo! Thank you.
¿Tienes el brazalete? Bien. Tu abuelo lo llevó durante una batalla. En el camino del norte. ¿Mamá? ¿Sí? ¿Puedo enseñarle a Sigurd las piedras que colocamos ayer? Buena idea. Lo haremos mañana, en cuanto amanezca. Ahora, entrega el obsequio. Espera, Eivor. ¡Skoll! ¡Estirbion! ¡Pero rey de Rigafulda! ¡Hoy cantarán sobre nosotros! ¡Skoll! Eivor, Eivor, ven. Rey, unan el amor y la amistad a nuestros clanes. Gracias, Eivor. A tu servicio, ahora y siempre. Óigase claro en la sala del rey. Présteme oídos toda su grey. Traigo aquí de Odín su hidromiel. Nobles gentes, aquí escucharéis. Mueren los bravos Valquirias, venid. Mueren los bravos Valquirias, venid. Entrada al Valhalla, por fin verán. Entrada al Valhalla, por fin verán. Suenan los cuernos en la gran sala. ¡Estáis preparados! Rosta, ve. Tú no, Eivor. Todavía no. Está anunciado. El telón se ha alzado. Nada es verdad hasta que se poda de las ramas de Yggdrasil. ¡Coge tu hacha!
mismo ADN. No sé por qué. Arréglalo o sácame de aquí. Puedo aislar los flujos con un filtro. Un momento. Vale, todo bien. ¿Seguro? No sé qué ha pasado, pero puedo apañar algo. Tendrás que elegir un flujo para mantener la simulación estable. También hay una tercera opción. Que el Animus determine tu identidad según la intensidad de la señal. Tú decides. Vale, lo fijaré y lo activaré. Buscaré una época en la que los flujos estén más sincronizados. ¿Cuánto tiempo llevas buscándome, Matalobos? ¿17 inviernos? ¿18? ¿Me ves en sueños? ¿Te provoco escalofríos? ¿Recuerdas esto? Ah, el hacha de tu padre. El arma de un cobarde. De una sanguijuela. Ah, nada me complacería más que matarte con esta hoja. Pero sé que me retarías hasta morir. Lucharías por un final glorioso. No te lo permitiré. Vivirás tus últimos días cautivo como un esclavo. Humillado. Sufrirás una muerte en soledad. ¡Mata a la tripulación! ¡Que sufran! Llegó el final del Matalobos. Ese nombre desaparecerá. Valdrás lo mismo que tu peso en plata. ¡Al barco! Si te mueves, te saco los ojos, ¿me oyes? Vientos del sur. Viremos al norte, luego al oeste. ¿Qué te acabo de decir, maldito? ¡Viejo perro! ¡Estás vivo! ¡Lo estoy! Me he escapado durante el combate. ¿Y tú? Kyotbe intentó venderme. Un error del que se arrepentirá. Me temo que hoy no. Subió a un barco en Avaldsnes no hace mucho y zarpó dirección este, dejando atrás a nuestra tripulación. Aún estamos a tiempo de salvar a nuestros hombres. Los encontraré. Tú prepara el Drakkar. ¿Así que quieres encargarte tú solo del rescate para que la canción de la victoria se componga en tu honor? También podría atacar la playa, matar a unos cuantos hombres, hacerme con el barco e izar la vela en señal de victoria. Tú eliges. No, no, yo tomaré la playa. Es mucho más peligroso. Tú busca a la tripulación en la casa comunal. Ah, toma.
Este cadáver ya no lo va a necesitar. En marcha. Nos veremos en el barco. Explora la zona, señor. Retorcerte el hacha no te golpeará en el cuello y va a ser muy desagradable para los dos. Si voy a morir, quiero que haya mucha sangre, Backrout. ¡Suéltame y ponme un hacha en la mano! No te debo nada, maldito cuervo. Sois un clan de esclavos y campesinos. ¡Tú! ¡Suelta el hacha o muere atravesado por la mía!
matalobos. Deberías ir a Irlanda en un barco de esclavos. Pero si quieres ser mi primer sacrificio, Odín estará encantado de recibirte. Ya puedes darte por muerto, Ergin. Arrodíllate y te perdonaré la vida, matalobos. ¡Cierra el pico y lucha! ¡Muere, montón de mierda! Tendrías que habértela quedado hasta el amargo final. Si te doy mi vida, ¿me indultarás a mi clan? No. No, Varin. No, Varin. ¡Coge tu hacha! ¡Matadlas! ¡No! Eivor, estás bajo un hechizo. ¡Suéltanos! ¿Eh? Oh, sí, claro. Bien luchado, matalobos. Aunque no has tenido mucho ingenio. Escuchad, si podéis respirar, podéis combatir. Ahora vamos a recuperar nuestro barco. No va a hacer falta que nos lo repitas. No pinta bien. ¡No sobrevives! ¡Ah!
con el contraataque. Debes, Sinin. Zack, Bragi, coged los remos. El mar nos llevará a casa. ¡Por los dioses! ¡Ya era hora! ¡Cállate y empieza a remar! ¡Más! ¡Estás muy callado, Eivor! ¿No dices nada del desastre en el que nos metiste? No hemos sufrido ninguna baja. Y los hombres que nos humillaron están muertos. ¿Qué quieres que diga?